Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg mov tshua tag nrho peb cov Hmoob uas nyob ntiaj teb no na. Yog li ntawd tau ntev hnub no lawm kuj tsis tau tso tshuaj los yog ntuj los los nag tag zog li tsis khoom mus tso tshuaj rau peb sawv daws saib los peb sawv daws kawm. Tus tos tos yeej tos tos lawm, tus ho tsis nyiam saib los twb ho tsis tos thiab. Yog li ntawd kuv rov qab tso zaj tshuaj rau peb sawv daws saib ua kev paub kev kawm los kev tau siv tom ntej. Yog tus mob zoo li no lawm ces qhia rau nej hais tias yuav tau kawm coj los siv na. Tej no coj los siv tsis yog yam poob nyiaj poob txiaj, yuav poob nyiaj poob txiaj coj los kho, coj los siv xwb na. No yog ib yam tshuaj qhia rau nej tias yog yam tshuaj kho mob uas feem coob yog cov laus muaj mob dua na. Yog li ntawd tsob nej tig los saib kuv daim video no nej mam saib tsob no. Cov tshuaj no txog lub nyam tawg paj tawg paj, txog nyam tuag tsuag kuj tuag tsuag lawm. Yog tej nroj tej tsuag nyob zoo tsuag xwb, tsis yog ib yam tseem ceeb dab tsi nyob qhov twg na. Tsob no na. Yog li ntawd nej los saib kuv daim video seb nej tis lub npe hu li cas. Tshuaj nyias tis nyias npe, kuv tis koj tsis paub, koj tis kuv tsis paub, qhia ncaj li no. Rau qhov tias peb yuav raws peb niam peb txiv qhia peb, peb hu raws li ntawd xwb, thiab peb qhia raws li qhov yus niam yus txiv qhia yus xwb. Tiag tiag, ib tsob tshuaj muaj ntau ntau lub npe, koj hu koj ib lub, kuv hu kuv ib lub na. Tsob tshuaj no qhia rau nej hais tias, nim no, tsob tshuaj no ces cov laus qhia, ces hu raws cov laus cov lus ces peb hu ua, nim no paj cos no na. Paj cos no mas tos hu ua paj cos no mas nws tawg lub paj ces ua zoo nkaus lub cos no yom, tej cos nyob tej tes tej taw los hu ua paj cos na. Cov paj cos li no mas yog tej nroj tej tsuag nyob zoo tsuag nyob tej qub teb los tej qub liaj qub teb tej ntug zos twb muaj lawm cov paj cos no. Cov paj cos yog nws zoo kawg nkaus ces siab txij li kawm teeb xwb, twb tsis txawj cog no txij kawm teeb os, siab ib dos los ib dos txhais rau saud xwb. Cov paj no nws txawj tuag tsuag na. Txog lub nyam ntuj no tuag tsuag tag lawm koj tsis tau siv, koj siv koj muab rau lub nyam ntuj tshiab uas tab tom tawg paj, tawg paj no. Koj yuav cov paj cov kav cov nplooj tib si, peb hu ua tsob no paj cos xwb yom. Paj cos liab no, liab hu ua paj cos liab no yom, cov laus hu li ntawd xwb, tab sis nej hu li cas nej tsuas yog tsob tshuaj kuv tso tawm xwb na. Kuv piav txog qhov siv txog ntawm tsob tshuaj paj cos liab no. Tsob tshuaj paj cos liab no qhia rau nej tias kho zoo cov neeg lub pog lub, nim no, log hauv caug los lub pob qij txha, raws tej pob qij txha ces tej tes tej taw tej hauv caug tej puab tais los tej pob txha nraub qaum sib dhos. Kho zoo cov neeg mob pob txha nraub qaum sib dhos los yog tej hauv caug los yog tej pob lub tshib ko taw los tej yam tes yam taw. Qhov mob li no mas nws kuj tsis yog tias mob li luag tej tias mob paj doos khaub tsis yog na. Cov mob li no mas yeej tsis o tsis ua li cas li. Cov paj cos liab no na, cov neeg mob no mas yeej tsis o li. Tab sis noj noj no txhaum, noj nqaij nyuj nqaij twm no tej yam zaub tsis haum ces txhaum ces o ces mob ces mus tsis tau kev xwb no na. Tej uas mob rau log caug, tej uas khiav log caug mob puag rau hauv lub luj tshib ko taw lawm ho mob rau tej tes taw feem ntau ces mob ntawm lub hauv caug thiab pem puab tais thiab mob ntawm uas lub luj tshib ntawm tej luj tshib los tej luj ko taw no na, ntawm txhais taw tuaj tej luj taws no saum toj lub pob qij txha no na. Mob heev tiag tiag mob rau ntawm lub pob luj tshib ntawm lub taws thiab mob rau pem luj tshib saum cas tes thiab tej caj dab tes thiab dab taws no na. Mob heev na. Cov mob li no mas qhia rau nej tias yog nqe ib, yog cov roj nplua nplua no qhuav lawm, thiab cov hlwb txha hauv tsis zoo lawm, tsis muaj peev xwm ua tau cov roj tuaj ywg. Cov leeg dawb dawb os qhwv cov pob qij txha os, yam tes yam taw ntawd, cov hlab leeg dawb dawb ntawd tsis muaj dej tuaj ywg ces nws qhuav ces mob yom. Feem coob yog koj noj dab tsi tsis haum txhaum haj yam mob tshaj qhov no thiab os. Xws li nqaij nyuj nqaij twm tej zaum mov zaub tsw dej nqaij tsw pos twg noj ces nws mob thaj tsam twg heev ces mob rau thaj tsam ntawd, tej zaum nws mob ib sab ceg tej zaum mob ib qho ntau xwb. Cov paj cos liab no kho mob hom zoo li ntawd. Tsis mob li tej hlwb txha los yog tias mob tej pob qij txha es muaj cov roj dawb yug ntawd, kho mob zoo hom ntawd na. Feem coob cov laus xwb, cov mob li no cov hluas mob los tsawg leej, yeej mob thiab mob tsawg tsawg leej xwb, cov laus mob coob leej os. Cov laus nws laus lawm nws roj ntsha qhuav tag lawm, tej pob qij txha tej zaum ci nrov khib khauj khib khauj tej zaum mus kev ces ho mob thiab no na yom. Mas qhia rau peb cov Hmoob sawv daws kom peb nkag siab kom peb paub no na. Hais tag no peb cov Hmoob sawv daws saum huab saum cua tias leej twg muaj tus mob tias nws no tsis yog mob paj doos khaub, mob li no mas thaum nws mob ces nws o liab liab rau lub pob qij txha xwb tab sis zoo rov qab nqig tag lawm. Nws mob ces koj haus dej haus cawv los haus tsis tau, ho tsis yog mob paj doos khaub li nplog hais paj doos ev thiab tsis yog na. Yog mob koj cov roj cov hlwb txha, koj pob qij txha los yog tias koj tej hlwb ho koj hau cog na, es koj mus kev koj co co kom zoo nkaus tej roj kom nplua nplua kom txhob mob na, cov ntawd qhuav lawm los cov hlab leeg ntawd qhuav lawm tsis ua hauj lwm ces mob xwb. Tus twg muaj tus mob li no ces siv tsob tshuaj paj cos liab no coj los kho na. Kuv qhia rau nej siv os. Nqe ib, koj tej yas tes yas taw, los hau caug luj tshib, caj dab tes caj dab taw, los yog ntawm qhov sib dhos ntawm pob tais, los yog nraub qaum, tus pob txha nraub qaum muaj cov lag, muaj cov pob yag sib dhos li ntawd, pheej tshiav mus tshiav los koj nraub qaum, koj qaum mus qo los yeej sib dhos, muaj qhov sib dhos ib yam na, muaj cov roj no ywg ib yam na. Yog tus twg mob li no lawm txhob dam maj tu siab, tseem muaj cov tshuaj no, tsob tshuaj tseem kho zoo na. Nqe ib, koj muab kiag tsob paj cos liab no rho tsuag tsuag yuav duab hauv paus, yuav cov nplooj cov kav tib si kom rog tau ib qho ntau tsawv, txaus koj txhais tes nyem tag nrho na, koj txhais tes nyem kiag na. Thaum twg koj tau tsob paj cos liab no lauj no ces koj mus muab tsob sab saw nyiaj, sab saw nyiaj mas nej paub lawm kuv tsis tso tawm na, tsob sab saw nyiaj nej khawb yuav yav kav thiab lub hauv paus. Tsob sab saw nyiaj ib nrab, ces koj mus muab tsob paj cos liab ib nrab, ib yam ib nrab coj los, ces cov tshuaj no mas hau tshuaj qhua tau tshuaj nyuag los tau. Vim cas kuv hais no, cov hau li no mas koj laub nyuag koj coj rhaub li tau, ho koj txawm hau ua tsiab qhuav qhuav mas rhaub li tau. Koj muab cov sab saw nyiaj ib nrab, koj cov paj cos liab ib nrab, ob yam sib tim rau tag nrho. Ces thaum ntawd koj muab tus ntoo khaub ruab tsib nplaim tso rau hauv. Tus ntoo khaub ruab mas tus ntoo khaub ruab koj haus mas koj cov hlab leeg uas dawb dawb qhwv koj tej pob qij txha los yog qhwv koj tej leeg ntawm pob qij txha hauv caug los tej lub tshib no na, cov hlab dawb dawb ntawd txhaws lawm ces nws xa tsis tau cov roj nplua no mus yug koj cov pob qij txha ces mob, ces koj tsum siv tus ntoo khaub ruab tsib nplaim tim rau hauv thiab. Koj tau peb yam tshuaj no tag lauj ces koj muab tso lub lauj kaub tsuag dej zoo tso lub lauj kaub. Thaum koj tso tag lub lauj kaub ces koj muab lub khob ua dej peb hnub ua dej yeem tsib khob los rau khob twb tau, tsib khob los tau rau khob tau, coj rau lub lauj kaub tag nrho. Muaj lauj kaub av koj siv lauj kaub av na, yog tsis muaj lauj kaub koj siv lauj kaub lwm yam yeej tau. Koj siv lauj kaub lwm yam koj tau muab tshuaj ib nyuag ntau zog kom daw. Ces koj muab tsib khob dej rau khob dej tso plhuav lauj kaub tag nrho, koj rhaub npau npau, koj suav saib npau npau, koj lub lauj kaub tshuaj npau li 10 nas this los 5 nas this 7 8 nas this los tau. Koj ntsia los kua tshuaj lauj ces koj muab tsaws coj los cia txias ces koj haus. Ib hnub koj haus txog peb plaub lwm li tau na. Yog koj tus neeg tsis mob ncauj plab tsis ua cas li ces koj haus ua ntej koj mam noj mov, kom cov tshuaj khiav thooj pem koj ib ce li 30 nas this kom noj mov na. Ho yog tus twg lub ncauj plab tsis zoo, mob mob ncauj plab lauj no ces txhob noj mov tsau tsau, noj me ntsis mov tig qab plab es koj mam haus cov tshuaj mus tag ib ntsis kom rov qab noj mov dua. Kuv qhia li no mas qhia rau qhov tias muaj ib txhia mob ncauj plab ces koj haus tshuaj ua ntej ces lub ncauj plab muaj tsis ntswv na yom, muaj tsis ntswv ces nws zoo no na. Mas qhia lub hoob no xwb. Tsob tshuaj no kho mob zoo coob leej ntau tus lawm, yom, kho zoo coob leej ntau tus lawm. Feem coob yog cov laus na, cov laus ces feem coob ces luag tias roj ntsha qhuav lawm na yom. Ces cov mus kev ces mob mob tej hlau caug los tej leeg, tej pob qij txha tes pob qij txha taw mob mob. Feem ntau yog nws tsis yog txhaws thoob plaws koj cov pob qij txha, nws txhaws ib sab ntau xwb, piv zog tias nws txhaws hauv pob qij txha hauv hlau caug ces txawm txhaws sab hlau caug ntau xwb, lwm qhov kuj zoo. Ces nws txav mus rau pem txav txog nrad ces nws txhaws cov hlab leeg dawb ces xa tsis tau cov roj dawb mus yug koj lub pob hauv caug ces koj qoj mus qoj los ces hauv caug sib tshiav pob txha sib tshiav pob txha ces mob na yom. Koj ua cov tshuaj txog peb lauj kaub txog tsib lauj kaub ces ua rau koj tsis hnov mob zuj zus na. Rau qhov tias koj ua cov tshuaj mus txog ces koj cov hlab dawb rov qab khoob ces nws xa tau cov roj nplua rov qab mus yug koj pob qij txha, tsis hais nraub qaum, mob saum nraub qaum, tsis hais mob rau koj tej kav tes kav taw tej hlwb txha los koj haus yeej zoo tib si na. Ho yog tus twg tsaug tsaug leeg, tsis yog mob tus pob tsaug tej leeg tes leeg taw, tab sis tsaug rau thaj tsam hauv caug los yog pob qij hauv tej pob qij txha los tej luj tshib tej tsaug tsaug mob luj loog los yeej zoo ib yam nkaus tag nrho, rau qhov tias cov tshuaj yog cov tshuaj kho mob rau hauv cov leeg dawb dawb no ces ib txhia mas cov leeg no tsis yog hlab ntsha na, cov hlab leeg dawb dawb koj tua nyuj tua twm twb pom cov hlab leeg dawb dawb qhwv tej pob qij txha, tsis hais ntawm ko taw yas tes yas taw yeej muaj cov qhwv no yom. Cov leeg dawb dawb no mob txawm ntag ntag. Ces koj cov tshuaj coj rau nws haus peb lauj kaub txog tsib lauj kaub ces ua tus neeg ntawd zoo na. Kho zoo coob leej ntau tus lawm kwv tij Hmoob. Yog tias leej twg ntseeg thiab no ces nrhiav tshuaj kuv hais no sawv daws yeej paub kawg. Nim no cov paj cos liab li no mas lub nyas ntuj tshiab, xya yim cuaj hli lub ntuj txog lub 12 hlis ib hlis rau saud lawm ces nws pib tuag tsuag los ces rov qab tawm lub ntuj tshiab ces rov qab hlav no cov paj cos liab no na. Cov tshuaj no mas txawj tuag tsuag. Nej txawm rhaub tau ntau los tsis ua cas na, mas nyias kav tsij nrhiav kho nyias tus kheej, tsis tas siv tshuaj loos, koj mus siv tshuaj loos ces lawv muab tshuaj las ngav rau kom koj nyob tau ib tsam ib chim ib hnub ib hmos twb cov tshuaj dua tag rov qab mob xwb os. Ho yog koj siv tag kuv cov tshuaj no rau no kuv qhia rau koj hais tias feem coob yeej zoo na, zoo coob leej ntau tus na, kuv muab kho mob zoo coob leej ntau tus los. mas nej nyias mus nrhiav nyias kho nyias no na. Rau qhov cov tshuaj no yeej cov tshuaj muaj nuj nqis xwb, tej niam tej txiv lawv tseem nyob lawv tsis pub yus tham tawm, tham tawm ces cem tag zog hais tias koj muab tham tawm ces tshuaj tsis zoo tsis muaj nuj nqis lawm. Tab sis tiag tiag yuav tau muab tham tawm qhia rau peb cov Hmoob, tus siab dawb siab zoo nws yuav khaws kawm tseg pab nws tsev neeg los pab rau peb cov Hmoob kom peb nrog peb ob peb tiam neeg mus ntxiv. Peb ua neeg nyob txawj loj txawj laus, laus los yeej txawj tuag xwb, tsis muaj ib tug neeg tsis txawj tuag nyob tag ib txhiab ib txhis. Kuv thiaj muab tso tawm ua ntu zus rau peb sawv daws saib sawv daws kawm, kom sawv daws paub siv tom ntej os. Cov tshuaj kuv tso tawm tag nrho no qhia rau nej hais tias yog leej twg ho nrhiav tsis tau los hu rau kuv, kuv yeej xa tau tib si rau, kuv muaj tshuaj qhuas tib si na. Kuv xa tau tib si rau nej coj mus siv. Ho yog tus twg nim no nws ho xav hu rau kuv, nws pab nqi dag nqi zog me ntsis rau kuv, kuv xa tshuaj rau nws siv na. Yog kuv xa mas kuv paub tus mob tseeb tseeb los kuv thiaj xa, kuv tim tshuaj zoo li nws siab xav. Es hais rau peb cov Hmoob sawv daws tag saum saum cua xwb. Yog leej twg pom kuv daim video tawm lawm, ces mus liaj mus teb xa xam cov tshuaj no cia nws txawj tuag tsuag. Xav hais tias yus muaj mob ces rho thaum zoo li lub caij tam sim no ces tseem muaj na, koj rho tsuag tam sim no cia ziab tshav ces tshav ntuj ua tshuaj qhua mas yeej zoo. Ho koj cia lub dhau qhov nws tuag tsuag tag ces nws tsis zoo lawm, nws qhuav tag nws ncig tag ces tsis zoo na. Mas cov tshuaj paj cos liab no mas ib co tshuaj muaj nuj nqis kawg zoo kawg thiab os. Nws lub paj cos li no ces koj kho rau koj cov pob qij txha raws thaj tsam twg, nraub qaum, ko taw tes, tej pob qij txha raws cov paj cos ces nws zoo heev li os. Mas qhia rau peb cov Hmoob no xwb, leej twg saib tshuaj muaj nuj nqis thiab los kav tsij kawm coj los siv coj los kho na. Cov tshuaj kuv ib txwm xa tso sawv daws saib, kuv tso hauv xov tooj, kuv tso tus fev, kuv lub npe rau tib si ntaus ces yeej tawm, xav ntsib kuv twg yeej tau. Hais rau peb cov Hmoob sawv daws xwb, noj qab nyob zoo na, mam sib ntsib daim tshiab na.